Confirmación de Navarra Italiana, Chile, España. Bienvenidos y bienvenidas. Seguimos que más de la buena música. En la marimba, Sonidos de Nakoj.
saludar a Luis España, a José España y a Henry Martín España también, que por cuestiones laborales ellos nos están acompañando virtualmente. Así que el saludo para cada uno de ellos. Seguimos que más de la buena música para que de igual manera usted también siga bailando, siga disfrutando de la fiesta de confirmación de Daniela, Chile, España.
Y la música sigue, pero al estilo de la marimba Sonidos de Nakoj. Queremos aprovechar para saludar a Oscar España también. Oscar España por ahí nos acompaña de manera virtual también. Y por supuesto a los padrinos de Confirmación. Un aplauso para ellos, por favor. Un aplauso para los padrinos. Y por supuesto el aplauso para nuestra confirmante también, para Daniela. Por favor, el aplauso. Seguimos con más de la buena música. Es la marimba Sonidos de Nakoj.
Vamos a seguir complaciendo las sugerencias musicales. Ahí para saludar y para complacer a Luis España. Y por supuesto para complacer y saludar a José España también. Y por ahí nos han solicitado melodías muy pero muy especiales. Es lluvia de primavera para complacer a Luis España. Y por supuesto le damos la bienvenida
a los primos y tíos que están llegando también. La bienvenida para ellos. Es la marimba Sonidos de Nakoj. Muchísimas gracias por los aplausos. De esta manera estamos finalizando con nuestra presentación. Muchísimas gracias ahí por acompañarnos, a la familia, a los tíos, a los primos, a los abuelos y a todos los que hoy nos acompañan en esta celebración especial del sacramento de la confirmación de Damaris Daniela, Chile, España. Así que otro fuerte aplauso para ella, por favor, que se escuchen los aplausos. Y un fuerte aplauso también para los padrinos también que hoy nos acompañan por acá. Gracias por aceptar este compromiso. Muchísimas gracias y por supuesto siempre son bienvenidos acá en Santo Domingo, Nakoj. Con esto nos despedimos. Muchísimas gracias. Gracias a todos los familiares, a todos los amigos, a todos los vecinos.
La bienvenida para Leilani. Muchísimas gracias, les deseamos una feliz tarde y a seguir disfrutando de la fiesta. Con permiso, hasta la próxima.